Мин аатым творческай аатым Аайа Яковлева диэн. Аайа Яковлева диэнинэн киһи билигин Якутскайга барда киһи барыта билэр Саха сиригэр. Так по паспорту Варвара Николаевна Яковлева диэммин. Төрдүм Мэҥэ Хаҥаластан Ростолода төрөөбүт дойдум. Онно Сыгынньах хайа диэн баар, ол хайа анныгар биһиги өтөхтөрбүт бааллар этэ. Билигин онно туох да суох. Онтон биһиги Холгуос бөдөҥсүтэр бириэмэлэригэр Лоомтукаҕа барбыппыт. Онтон Лоомтукаттан мин Хаптаҕайга дьоннорбор киирбитим, таайым аахха киирбитим. Таайым миигин ииппитэ. Онон мин Яковлева Варвара Николаевна диэммин. А на самом деле төрөөбүт аҕам Ильин Петр Иванович диэн, ийэм былаана Екатерина Ионовна диэн. Оннук төрүттээхпин, буккуур боҕо диэн. Так. Онтон Хаптаайга сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммын мин музыкальнай училищеҕа киирбитим. Музыкальнай училище киирэммин ити Орджоникидзе Орджоникидзе буолбат да курдук. Онно мас дьиэ баар этэ. Ол туохха дальше рядом была психоневрологическая балыыһа баар. А утары туох МВД. Онно музыкальнай училище баар этэ, бодуругабынан сиэттиһэн тыаттан сиэттиһэн киирэммит кини финансовайга киирдэ, мин музыкальныйга киирдим. Экзамен буолан бүппүт, уже ким да суох, учуутал ыйын суох, онтон Евдокия Толстоухова диэн үҥкүүһүт баар этэ. Ол учууталлыыр эбит. Олор оҕолорбут туохха кэллигитий дии ыйытта. Ону биһиги э бу подругам ырыаҕа киирээри гынар диэн. Экзамен буолан бүппүтэ дьэ диэн эппитигэр биһиги, конечно, мин, конечно, хомойдум, ону ити сасын кэлээр диэн диэбитэ. Ол Евдокия Толстоухова былааны үҥкүүһүт учуутал учууталлары кытта кэпсэппит. Аһасыныгар Андрей Филиппович Костин диэн киһи. Улахан боҕойоньууча. Ол миигин приемнаата. Иһиттэ, мин былаана народнайды ыллыыбын. Ньуучча народнай ырыатын. Оттон кыра дьамым ол бириэмэҕэ тугу Лидия Русланова диэн радионан өрүтүн биэрэр этилэр. Кини бириэмэтэ. Ону дьиммин үтүктэммин түүннэри иһиллиир этим. Ону үтүктэммин ыллыыр этим. Уонна кини ырыаларын ол радионан истэммин наизусть үөрэтэр этим. Онон бастакытынан мин народный ырыһыт курдук. Только вот русские народные песни. Уонна отон дьонум-сэргэм сахалыы, конечно, ыллыыллар. Ол сахалыы ырыалары мин ыллаабын уонна дьонум былааны миигин туох ырыаһыт оҥостоллор этэ. Чэ, артыыс оҥостоллор эбитэ туох оҥостоллор эбитэ буолла. Кыра оҕону олох маннык үөрэммэт оҕо буоллаҕым дьэ, ону үөрэтэллэр. Тылын үөрэтэллэр, мотивын үөрэтэллэр, мин үөрэтэбин уонна туох холкуос отчут биригээдэлэрэ туохтууллар эбиэттии кэлэллэр биһиэхэ. Ол кэлэн бараннар миин подоконникка олордон баран дьэ ыллыы ыллаа эрэ били үөрэппит ырыабытын инньэ диэн ыллаталлар этэ. Мин онно ол оччолорго ол. Түөртээх-биэстээх буоллум. Ону ыллатар частушкайын үөрэтэллэрэ. На самом деле биһиги ол народнай мотивтарынан ыллаан олор олорго үөрэнэн олору ыллаан мин народнай манеранан ыллыыр этим. Ону ол киирбиппэр училищеҕа киирбиппэр ол Костин миигин дьэ академическай манераҕа үөрэтэр буоллаа дии. Тугу даҕаны уларыппатаҕа кини улаханнык только эрчийэр эрэ этэ. Онон буоллаҕына мин бэйэм туохпун народнай стильгэ үөрэннэҕим дии. Онтон онтон училище үөрэнэ сылдьаммын туох Новосибирскайтан дьоннор кэлбиттэр. Новосибирскай консерватория оччолорго саҥа тэриллэн саҥа туох набор ыйын оҥоро сылдьаллар. Аны бу Якутия кэлэннэр оҕолору хомуйа сылдьаллар. Онно мин түбэһэммин Андрей Филипповичтан туохха Новосибирскайга барабын, дьэ онтон ылата дьэ ол академическайга үөрэнэммин Новосибирскайы бүтэрдим, Новосибирскай училищетын. Мантан үһүс курстан барбытым, антах училищены бүтэрдим, онтон консерваторияҕа киириэхтээтим, консерватория киирбэккэбин төннөн кэллим. Онтон эппэйт үлэлии сырыттахпына, театрга үлэлии сырыттахпына Театрга үлэлии сырыттахпына этэ дуу, кэлэннэр туохтаатылар, хорга үлэлии сылдьыбытым Феврония Алексеевна Баишеваҕа. Онно кэлэннэр эмиэ набордаатылар. Ол наборга эмиэ миигин таллылар. Ити Екатеринбургтан. Оччолорго Свердловск диэн этэ. Онно бараммын үөрэн үөрэнэммин бүтэрэн кэлэммин манна үлэлээбитим. Онтон 72 сыллаахтан ылата по совместительству училищеҕа үлэлии кэллим. Ол үлэлии кэлбиппэр манна оччолортон Министерство культуры туохтуур эбит Бу биһиги отделениеларбыт отделениебытын модьуйар эбит. Эһиги бу академическай ырыаҕа эрэ үөрэппэккэҕит оҕолору туохха ити олоҥхолуур народнай стилинэн ыллыыр оҕолору иһиннэри барыларын үөрэтин диэн модьуйаллар эбит. Ону биһиэннэрэ буоллаҕына оччолорго Лыткина Анастасия үлэлиир Сыллырова Венера Николаевна үлэлиир, Петр Алексеевич Кривошапкин үлэлиир. Мин булаҕына эдэр саҥа кэллэҕим дии учуталлыы. Ол иннинэ учуталлыы иликпин ханна даҕаны. Ол ону буоллаҕына кинилэр аккаастананнар набордаабат эбиттэр оҕолору. Ол народнай фольклорнай ырыаҕа. Инньэ гынан инньэ гынан миэхэ эдэр киһиэхэ ол оҕолору туттаран кэбистилэр. Түөрт-биэс оҕону. Туттаран кэбистилэр мин дьэ проблема боҕотугар түбэстим. Ону ол народнай ырыаха ырыаҕа мин дьиэ буо хаһан даҕаны ыллаабатаҕым. То конечно кыра сылдьаммын дьоннор олоҥхолуулларын истэр этим. Биир эбит олоҥхоһут кэллэҕинэ ханнык эбит ыалга түһэр, ол ыалга дэриэбинэ дьонноро дьэ истиэхтэрин баҕалаахтар бары онно түмсэннэр бары иһиллиир этилэр ол киини ырыаһыты дьиэ бу ыллыырын. Онно мин олох кырабын өссө үөрэнэ иликпин. Үөрэххэ киирэ иликпин оскуолаҕа. Инньэ гынан ону түүннэри иһиллииллэр. Мин улаханнык оҕустарбат улаханнык өйбөр оҕустарбат этим буоллаа дьэ кыра киһи хантан күдэринэ истэн эрэ кэбиһэр буоллаам дии. Уонна онтон атын туох да тугум миэхэ суох. Уопутум миэхэ суох. Уурдук дьэ туох боҕотугар мин түбэстим. Проблема боҕотугар. Инньэ гынаммын бу үс-түөрт оҕону хайдах үөрэтэрбин диэн вообще мин туох быһыытынан үөрэттим. Бэйэм бэйэбин хайдах үөрэппиттэрэй, хайдах распевкалаабыттарый да ордук распевкалыырыттаам дии. Онтон кэнники Ол-бу хаһыаттартан статьялар таххаллар, кылыһах туһунан, хомус туһунан, онно бараннар народнай ырыаһыттар кэнсиэрдээтилэр, толордулар, оннук сэргээһини ыллылар игин диэн статьялар таххаллар этэ, мин ол статьялары ааҕан онно оннук үлэлии дьоммун Новосибирскайга туохха барбытым, стажировкаҕа Повышение квалификации диэн барбытым. Онно тиийэммин диэн наар бу народнай ырыаһыттар тустарынан, народнай туох туһунан библиотекаҕа күнү быһа олороммун библиотекаларыгар үлэлээ үлэлээбитим. Ол үлэлээммин дьэ ханнык эрэ понятиелары, конечно, ылбытым. Ол гынан баран бурдук миэхэ туохтуур консультациялыыр эн маннык үөрэт, маннык үөрэт, маннык ыныахха наада эйин диэн этэр киһи ким да суох. Инньэ гынаммын мин театрга тиийдим. Канаева Мария Канаева диэн актриса баар. Ол олоҥхо олоҥхону иһин сахалыы ыллыыр этэ. Ол ыллыырын мин иһиллээн бараммын ол кэнниттэн тиийэммин Мария миэхэ училищеҕа тиийэҥҥин оҕолорбор Ити народнай ырыа туһунан тугу эбит кэпсиэн дуу, үөрэтиэн дуу диэммин кэпсэттим, сүбэлэстим. Ону киһим кэлиэх буолла, сөбүлэстэ. Ол кэлэн баран кэнники кэлэн манна миэхэ көмөлөһөн туохтаабыта. Аны туран бу коллегаларым миэхэ бүтүн отделениены туттаран кэбистилэр. Ол дьэ отделение хайдах үлэлиирин тугун мин билбэт буоллаҕым дьэ хаһан учууталлаабытым баара хаһан отделение салайбытым баарай тугу да билбэппин дьону ол дьонтон ыйыталаһаммын дьону кытта кэпсэтэммин ордук туохтаан бэх План иһин оҥоруохха наада иһин дииллэр, ону плаҥҥын аҕал иһин дииллэр. Ону мин тугу да билбэт киһи ол дьону кытта кэпсэтэммин. Ол Мария миэхэ аһа сүрдээҕин көмөлөспүтэ. Инньэ гынан кэм туох эрэ хардыы оҥордохпут дии. Онтон дьэ сылбыт Ааһан иһэр оҕолору таһааран госэкзамеҥҥа эҥин таһаарыахха наада. Онно эмиэ миэхэ проблема ол. Онно хайдах туох тылларын эмиэ тугу да билбэт хаһан да учууталлаабатах киһи хантан билиэхпиний ол бастакы учуутал быһыытынан бастакы хардыыларым буоллаҕа дии. Онтон бээ бу Оһуохайга оһуохайы үөрэтэбит онно оһуохайынан туох распевкалатабыт иинниибит уонна буоллаҕына мин оһуохайынан распевкалатабын манна бу маарыҥныыр мелодиялары оонньооммун аны сахалар ырыалары эмиэ ыллатаммын распевкалыыбын этэ. Ону буоллаҕына дьэ туохтааммын сайыннаран күнүн аайы сылын аайы талкыйан-талкыйан бу икки звуктан аны үһүс звугу эбэммин дьэ бурдук Итиирдик кылаахтаан игиннээн үөрэтэн аны. Бу оҕолорго чугас кыратык мин өйдүүр буолан сыстан истэҕим дии. Ол үс-түөрт сылы быһа кэм сыстаммын тугу диирбин, тугу этэрбин, тугу гыныахпын баҕарарбын кини оҕолорго кэпсээммин, этэммин туохтаатым. Бу маннык ыллаатаххытына уонна бурдук звуктары эптэххитинэ маннык туох буолар, кылыһах буолар диэммин дьэ кинилэри талкыйан-талкыйан дальше үөрэтэн бастакы оҕолору таһаарбытым быһыылаах. Даже, блин, столько времени прошло. Умнуталаан кээстим. Онтон, онтон бээ бу оһуохай диэҥҥэ оһуохайга Оһуохайга буоллаҕына, оһуохайдар оройуон-оройуон тус-туһунан оһуохайдыыллара. Ону хайдах барыта биир оһуохай буолуоҕай диэн мин ону ол, ол тус-туһунан хайдах эрэ үөрэтиэххэ наада диэн ону эмиэ ааҕан ити Оччолорго ким Федорова ким эрэ диэн бар этэ. Аха, Галина Гаврильевна Федорова диэн баарда. Кини ол оһуохайынан, кылыһаҕынан дьоннору тойукка үөрэтэр эбит этэ. Онно кинилэр бурдук туран эрэннэр, хаманык туран эрэннэр бурдук упражнение оҥороллор, онно диэн доргутан ыллыыллар. Ону мин буоллаҕына ити хайдах эрэ олуона баҕайы биһиэхэ итинник сөп буолуо суох диэммин мин бэйэм дьэ дьэ бурдук дьэ дьэ диэн олоҥхолотон олоҥхо тугун мелодиятын таһаараммын дьэ туохтаан оҕолору үөрэтэбин. Уонна бу оҕолор буоллаҕына, конечно, кинилэр бэйэлэрэ кылыһахтара искусственнай оҥорон ол дьоннор арааһынайдаан үөрэтэллэр эбит. Ол Мария Федорова буоллаҕына ол доргутан бурдук Кылыһах таһаарар, ото биһи буоллаҕын доргуппаккабыт эрэ звугунан туохтааннаха звугунан уонна дыхаанньанан дьэ дыхаанньаҕа бурдук оҕустаран диэн дьэ диэн доргутан ол ыллыыр курдук. Ити зарубежный музыкаҕа туохтар бааллар дии украшениялар Ол украшениялары син биир кылаах карета. Но там никто не прыгает. Ким даҕаны онно онно туохтаабат, итинник гыммат. Ону биһиги бу бу например туох зарубежныйга Видишь, вот украшение үчүгэй баҕайы ол. Бу буоллаҕына бу за зарубежныйга даже вот үчүгэй үчүгэй баҕайы украшениялар. В общем, народ народ аайы барыларыгар итини украшение биһи кылаһахпытыгар маарыныр украшениялар бааллар. Ону кинилэр хайдах даҕаны ити ордук доргутан эккирээн хайаан таһаарбаттар. Аны туран былааны зуугут дыханяҕа тыыҥҥар үчүгэйдик туохта олордоҥҥун ыллаатаххына звук таһаардаххына күөмэйгин көндөйдүк куолайгын көҥдөйдүк тутан бараҥҥын ол тыыҥҥынан связканан оҕустаран ыллыыгын Оҕустаран диэххэ дии дуу, в общем, связкаҕын онон үлэлэт, тыыҥҥынан үлэлэтэҥҥин ыллыыгын. Бу зарубежнайга оннук, эмиэ оннук, значит, сахаларга эмиэ оннук такыахтаах диэн В общем, проблема, конечно, улахан элбэх этэ. Ону буоллаҕына ол биһи мин саҥа киһи ону ол кырдьаҕас элбэх опыттаах коллегаларым биһи билбэппит, биһи ыллаабаппыт, ону эн бэйэн туохтаа диэннэр миэхэ курдук сүктэрэн кээспиттэр онтон маннык табыллыы суох диэммин мин университетка тиийдим. Бу сахаларга импровизация игин диэн баар диэммин. Аны народное творчествоны туһунан биһиэхэ даже музыкальнай литератураҕа игин онну үөрэппэтэхтэрэ ким даҕаны лекция да аахпат, ким даҕаны урок биэрбэт этэ. Инньэ гынан мин олох чистый лист буолла. С чистого листа тохтоотоҕум. Ону толкуйдаан толкуйдаан бэбу өссө ол араас оройуон-оройуон туһунан олоҥхолууру оройуон-оройуон туһунан оһуохайдыыр оһуохайдарын мелодиялара тус-туһунан буолар. Аны импровизация диэн баар. Дьоннор олоро түстүлэр даҕаны дьэ бэйэлэрэ бу туох тугу көрбүттэринэн дьэ ыллаан киирэн хоһуйан бараллар. Онну үөрэтэр киһи эмиэ наада эбит диэммин. Ону мин хатта билиэхпин мин миин онну үөрэппэтэхтэрэ. Эмиэ театрбар оччолорго музыкально-драматический театр диэн саха театра этэ. Онно мин эмиэ тиийдэм дьэ. Дьэ бу бу импровизация Колесов үчүгэй Гаврил Гаврилович өрүүтүн импровизациялааччы ыллааччы диэммин киниэхэ тиийдим. Ону киһим сөбүлэһэн кэлэн оҕолорго туохтаабыта. Онтон бээ, бу оҕолорго лекция наада эбит диэммин барытын маны быһааран кэпсиэххэ наада, туохха үөрэтэрбитин иһин диэн. Ол оһуохай туһунан, ол дьиэ-буо туһунан, ол дэгэрэн туһунан бу быһаарыы, кэпсэтии наада эбит диэммин профессор Петрову ыҥыран аҕаллым. Кэлэн кини хас даҕаны уруогу, лекцийэ аахпыта. Оҕолор интириэһиргээн. Онтон эмиэ кэнники бээ бу хайдах мин маннык кыайыахпыный соҕотоҕун диэммин Тура-турабын бэйэм бу дьоннорго университекка бара сылдьыам диэммин университекка тиийдим. Онно буоллаҕына Бравина диэн кини завкафедрым дуу хайдах дуу этэ быһыылааҕа. Онно тиийэммин дьэ кэпсээтим. Оннук миэхэ сүктэрэн кэбистилэр. Министерство культуры дьэ модьуйар олох маны үөрэтэн эһэй үөрэтиэхтээххит диэтилэр. Оттон миигин миэхэ буоллаҕына эдэр киһиэхэ миэхэ сүктэрэн кэбистилэр кырдьаҕас опыттаах коллегаларым мин буоллаҕына оннукка үөрэммэтэҕим тугу да билбэппин онон көмөлөһөн эрэ хайдах гынабын хайдах буолабын диэммин онно тиийэммин туохтаабыппар уонна кинини ыҥыраммын аҕалан манна директорбын кытта көрүһүннэрдим теоретиктары, в общем, директорым учуталлары заведующих кафедр музыкальная литература заведующайын, теория заведующайын, уонна ол зав учебной частью, оны директор буоланнар ол Бравинаны кытта көрүстүлэр, кэпсэттилэр, оннук кыныган, маннык кыныган диэтинэр. Договорись гыннылар гынныбыт. Онтон отпуска бардыбыт, үөрэхпит бүтэн. Отпуска кэнниттэн кэлбитим туох кэпсэтэннэр, сүбэлэһэннэр, педсоветтэригэр сүбэлэһэннэр отделение аспыттар. Мин дьэ һуу диэтаам дии. Дьэ чэпчээм чэпчээтаам дии миигиттэн ыллылар. Оннук бу отделениены туохтаабыппыт, тэрийбиппит. Эдэр буоламмын буолуо бука Ону суолун суолун буллардаҕым дии. Отделение оҥороннор күһүн кэлбиппэр дьэ бу народнай фольклорнай ырыа отделениетын астыбыт диэтилэр. Заведующай Гаврил Гаврилович буолар буолла диэтилэр. Ордук дьэ онну саҕалааннар ордук үлэлээбиттэрэ. Дьэ мин махтаннаҕым дии. Вообще это очень интересное отделение. Мин дальше үлэлээбитим эбитэ буолла, просто мин оҕолор наһаа зажатай оҕолор кэлэллэр этэ. Туох кытаанах баҕайытык, ыарахан баҕайытык ыллыыр, олоҥхолуур, кылыһахтыыр оҕолор кэлэллэр этэ. Олору үөрэтэммин академическай манеранан распевкалааммын, куоластарын аһаммын үчүгэйдик үөрэммиттэрэ. А Были и такие, которые мин маннык бурдук упражнение играю, они мантан олох хамнаабаттар. Мин тоналлаһынан көһөрөн хатыыбын. А кинилэр буоллаҕына манна хаалан хаалаллар. Мин дальше барабын. Дальше баран кини манна хаалан хаалар. Ордугун оҕолор эмиэ кэлэллэр этэ. Но олорун, олорун буоллаҕына чисто по-народному ыллыы үөрэммит оҕолор буолаллар, оҕолор кэлэллэр этэ. Үксүн итинниккэ ити народный ырыаһыттарга туохтан Ньурбан, Ньурбаттан, Сунтаартан кэлэр этилэр оҕолор. Үчүгэй баҕа куоластаах оҕолор, музыкальнай оҕолору кытта кэлэр этилэр. Миэхэ Абаюкова Варя диэн кыыс кэлбитэ. Үчүгэй баҕайытык биир народнай, нуучча народнай ырыатын ыллыыр этэ. Оттон бу сахалыы ыллыыгын дуо диэбиппин, хух, хаһан ыллаабатаҕым диир. Кыбыстар курдук туттар этэ. Ону ол кэнники үөрэппитим музыкальнай кини бу бурдук биир тональноска хаалан хаалбат батыһан ханна дьэбин да батыһан бара бара турар этэ. Инньэ гынан ол кыыһы үөрэтэммин үһүс курска диэри тиэртим, онтон төрдүс курсугар ол отделение аһылынна, онно дьэ биэрдим. Дьэ тойомэн бу отделение аһылынна, ол отделениеҕа үчүгэйдик дьэ народный ырыаһыт буолуон диэммин туохтаабытым. Биэрэн кээстим. Ордук үлэлээн хамнан отделение оҥордохпут дии училище. Онон билигин ити ити отделение үчүгэйдик сайдан, оҕолор үчүгэйдик ыллыыр буоланнар, үчүгэй баҕайы ырыаһыттар таххар буоллулар. Итинэн билэр.